Te juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ei video bot mui tomare homai olode icche, mui jen Rajasthanot agong. Pachan soan jinis age, hoda age, tomare mui hoi dung. Jeni nahi mui Rajasthanot sangadik gurine surprising fact. Te siyani tumi sunile ekdom ajajjo oi jeba oi, tumi surprise oi jeba oi, amok oi jeba oi, se hodani sunile mane. Ek nombor, ek nombor olode sigono oktot tara mane mela thik guri don, bo thik guri don ba jamei thik guri don. Emon je amar je driver, office-or driver agon, se driver-uno tarar sikko ebo song mane tara mukkunore no degon, mane tara jigunore lok sigunore no degon, hintu tara phone-ot hoda hon. Mane ettor oine mela baje no don tara. Sino oktot thik gocche age. Te goda India-t siyan, se child marriage hoide ai, bal bibah, child marriage. Se mane child marriage-an goda India-t bondo oye, hintu idu ebo song mane age. Se do common noi, hintu mane adamo adamo bidire je ebo song age. Te siyan sangadik ek nombor surprise pelung mui idu Rajasthanot. Te di nombor point-o olode mui sang ekka hoi no pang mane, tara hanot mane han baja pinonne, mile sannye gurinei hi. Goda India-t hi hojone no pinon, bana mileune pinonne. Hintu tara idu 10 12 11. Idu manuchun olode 10 12 11, doi hittedi hanani poran, tar poredi aro han baja pinon. Aro dam dam, 5000, 6000, mui pijedi ucchong. Hitte pinot tumi siyani, goda India-t hono jon no pinon, mui do all India gucchong. Honne iyan amar fashion, baccha hongor. Te hi ami mane hi amar hi sindo nei je ami mane North East-o manuj, ami Chakma, ami hiju pini no. Ei siyan ekkan mane ekdom bedok puro hobar nei, gom no lage. Ba tumi digiba iyani hanot han poranne tara. Ei siyan di nombor ekdom hogona. Tin nombor point-o olode Rajasthani mileun, idu mileun muan dagonne. Ekkan hani loi tara mane se sariyano madanoi muan dagonne. Hinguri degon hijeni mane. Degon bolte, ami jikke freedom gurinei degi, sikke gurinei tara no degon. Siyano bichitro. Sen nombor point olode ulot. Ulodot ton hanne iuni. Haja ulot tara ton banene hanne. Mui ekkena guri test gocchong. Ogolode, ogolode ekkenatte no parong mui. Ekkena guri bile hitte hinguri han ulot, mane ulot je daru. Daru sannye mane, se ekkena guri hejeyonge mane. Bichitro son nei hinguri han hijeni tara mane. E se olode 5 nombor point olode dilunge mui ikko thalot tin ser jone tara bhat han. Thik age, jani suno suno ole mane huro era mane fry gocchon ba sor era fry gocche ami. Amiyo mane ser pach jon hi 10 joniyo ikko thalottun mane ekkota ekkota guri hebare. Siyan suguno suguno gin no gore. Hintu tara hanne olode ekdom dalibak, doi dalibak ba del dalibak, ton dalibak, ekdom medra guribak, puro aduli gurinei guribak, ei sittun te ekkena har jagana ekkore gin guri hara mane bichitro mane puro hobar nei. Thik age? Te iye olode 5 nombor point, ekdom sangadik guri hogona puro hobar nei, mor ekka hobar nei, hode hode. Te ei point-un mui sangadik gurinei mane hogona pilung idu, gom no pilung. Rajasthanot je all India-t gurinei mane honotte sedok mane mui problem no pang. Idu ei jinisani sangadik gurinei mui bichitro pilung. Te gom jiniso age, gom jinis hi Rajasthanot berebar jaga bohut age, jemon Jaipur, Hawa Mahal, seni tumi sunyo mane, Jodhpur, bohut dol dol jaga age, muiyo gucchong mane seni Thar Desert, se Thar Desert gucchong, se bidon se pariba tumi. Te seni gom gom jiniso age, hintu ei paccho point mui hulunge noi, sangadik gurinei mane faltu ekdom hogana mane, puro hobar nei ei jinissani. Te aja gorong ei video bo tomar ekka helpful oye, hobor pana dorkar, je hono jinis hobor pana dorkar. Te mui video banei banei them, mane Rajasthanot dangor Rajasthanor video banei tomare mui degei them. Te aro ettor ebong next video bot.